Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan i donn son reaksyon konsernan alegasyon kont li konmkwa in al avek propriyete Leta letan i ti kit State House. Bann minis in ozordi konmans antre dan lofis pour konmans zot travay. Plizyer lazans sekirite avek servis piblik i zwenn pour en tabletop exercise lo tsunami. Nature Seychelles i lans nouvo laplikasyon pour konservasyon lo zil Cousin e i fer en mwan depi ki zot in konmans servi sa laplikasyon. Nou pas lo bann detay. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in demanti alegasyon kont li konmkwa in al avek propriyete Leta letan i ti kit State House. Sa i swiv en deklarasyon ki Prezidan Patrick Herminie in fer konsernan meb ki ti dan State House e kado ki ansyen Prezidan Ramkalawan ti gannyen letan i ti dan lofis. Dan en antretyen avek medya, Msye Ramkalawan in fer resorti ki bann keksoz ki in al avek i bann ki ti'n aste avek son prop larzan pandan son manda konman Prezidan. Biro ki Msye René ti servi e ki Msye Michel ti servi, Msye Faure ti servi, mon ti fer kas sa miray e mon ti retir sa lili, akoz mon pa bezwen en lili State House, e mon ti konverti li dan en conference room. Sa conference room, Leta pa'n pey en sou pour nou aste furniture e tou. Larzan, sete mon larzan. Lo lot kote, kot mon biro ti ete, ti annan en latab ki ti apropriye. Mon'n vin zis avek mon desktop. La ankor enn fwa, mon anvi dir, computer ki mwan mon ti servi, sete pa en computer ki Leta ti donn mwan. Sete mon computer personnel. E sistenm telefonn pa ti en sistenm ki ti fonksyonnen. Alors, nou ti, avek Cable and Wireless, nou ti etabli en sistenm telefonn. E zour ki mwan mon sorti State House, tou telefonn ti ankor la. E letan mon sorti dan biro, parski mwan mon ti met plizyer portre lo miray, ki mon ti fer, mon ti fer maintenance State House, apre ki mon ti'n tir tou mon portre, ti annan bann trou kot ti'n fouye, mon ti fer sir ki maintenance i rebous tou bann trou e zot repenn sa miray. So, sa eleman ki telefonn ti manke, mon pa ganny konpran, parski letan mwan mon'n ale, ki mon pou fer avek en telefonn ki konekte avek en sistenm PABX? Sa furniture pour sa conference room, wi, akoz i ti mon furniture, e menm mon kapab dir avek ou, ti annan en screen 75 pous lo miray ki ti, ankor enn fwa, pa Leta ki'n aste, mwan ki'n aste, mon ti osi al avek sa. Rezon senp, parski kot mwan mon pe al fer mon biro, mon pou bezwen en conference room, e anplis ki sa, mon pou bezwen en gro screen. In dir ki pour dir zot pa fer zot lenvanter, zot ava kontan ki zot fer zot lenvanter, parski lo zot lalis lenvanter pou napa okenn sa bann keksoz, akoz parey nou konnen, letan ou aste en keksoz dan gouvernman, ou bezwen pas atraver en procurement process, e tousala pa pou lo zot lalis. Ofet, mon kapab dir avek zot, tou sa bann sez ki la, sa bann sez ki zot pe asiz lo la, se mon sez, pa sez Leta, e mon'n al avek. E mon ti ava kontan, vi ki sa lakizasyon in ganny fer, ki State House, letan zot fer zot lenvanter, zot fer kler avek piblik ki pour dir sa bann keksoz ki mon'n al avek i pour mwan. Trwazyenm keksoz, sa bann paviyon ki letan zot ti vin State House, zot ti war parey i annan enn la, sa bann cone flags, pa Leta ki'n aste sa. Se Wavel Ramkalawan ki'n aste sa bann paviyon sorti Latirki. E wi, mon'n pran tou mon bann paviyon, selman mon'n kit enn. Zot in war yer letan Cabinet in zwenn. Avan mon kit biro, mon ti annan en konversasyon avek Msye David Andre. E letan Sesel ti ganny pri dan Expo ki ti fer Dubai, sa pri ki zot ti'n gannyen ti dan mon biro. Premye keksoz mon ti fer, mon ti dir avek David Andre, "Look, sa pa pour mwan sa. Pran sa trophy e zot, mon pa konnen kote zot in al mete." E an plis ki sa, mon ti dir avek li, i osi annan bann diferan kado ki bann anbasader, ensidswit, letan zot vini, zot anmennen. E ki mwan, mon pa enterese avek sa bann zafer, mwan. E avek Msye David Andre, nou ti'n fini koze pour ki i annan en legzibisyon. I ti eksplik mwan ki pour dir i annan en kwen dan mize pour Msye Mancham, e i osi annan en kwen dan mize pour Msye Danny Faure. Me la ki sa zafer in deroul parey i ete, mon a dir zot, mwan, mon pa enterese pour mwan organiz okenn legzibisyon. Alors, sa ki mon pou fer, mon pou pakte tou sa bann keksoz e mon ava fer mon biro rantre an kontak avek State House e mon ava retourn tou sa bann zafer State House. Akoz ki ou'n santi ki ou ti bezwen tir sa larzan dan ou pos, me non pa kekfwa dan bidze ki State House i gannyen? Mazinen ki pour dir an 2020, nou ti pe pas dan bann problenm ekonomik. E alors, mwan personnelman, e sa i mon fason fer keksoz, mon santi ki kot mon vini la, mon osi tou mon ede pour anbelir. E se pour sa rezon ki, avek tou sa bann problenm ekonomik, mon'n plito fer serten depans lo mwan menm. En lot size ki ansyen Prezidan Ramkalawan in adrese dan sa antretyen avek medya bomaten, i konsern en komanter ki Prezidan Herminie in fer konsernan en bato ek en, pardon, en loto avek en bato. Sa RAV4 ki Dokter Herminie in mansyonnen, mon ava dir ou, sa RAV4 i form parti sekirite. E alors, lefe ki dan bann laranzman, i annan trail of email lo ki transpor ki mon pou al avek, e ou ava rapel, letan mon ti zwenn avek Dokter Herminie, li menm li, i ti dir ki nou'n koze, lekel staff ki pou al avek mwan e tou. E sa RAV4 i ti pou form parti sa bann transpor, sa trwa transpor ki ti pou al avek mwan, enn konman en escort, apre en trwazyenm ki ti pou ganny servi pour al zwenn bann sekirite ki tou former president i devret gannyen. Me, malerezman, apre ki tou bann dokiman ti'n ganny fer, tou kominikasyon ti'n arive an akor avek staff State House, parski se zot ki ti donn permisyon pour sa loto, sa RAV4, sorti State House. Zour ki Dokter Herminie i vin State House apre son inogirasyon, i ti fer Kaptenn Asba telefonnen pour dir retourn avek sa RAV4. Me mwan, mon pa en dimoun ki lager keksoz ki pa pour mwan. Alors, nou'n retourn son RAV4. E ziska prezan, nou ankor pe esper transpor avek militer pour ki mon kapab ganny menm keksoz ki Msye Danny Faure, konman ansyen Prezidan, li i ti resevwar. Mon'n tann li nonm en bato. Mon ava dir zot, mon napa bato mwan. Napa bato Leta avek mwan. Sel bato Leta ki mon ti servi letan mon ti Prezidan, sete enn parmi sa senk fast boat ki gouvernman Bahrain ti donn Sesel. Enn sa fast boat ti ganny garde avek mwan, i pa ti dan loperasyon Coast Guards. Avan ki mon'n sorti konman Prezidan, mon'n retourn sa fast boat e ozordi sa fast boat i kot Coast Guard. Me selman, mon anvi dir, mwan mon'n montre tou respe pour State House, Le moman ki mon ti rantre State House, nou ti repar the lawn. Sa lawn State House li menm, akoz son leta pa ti bon. Leta sa batiman li menm li pa ti bon. Bann shutters, tousala ti'n tonbe, ti pe kase. E alors nou ti fer sir ki nou refer li. Tou bann landrwa dan batiman prensipal State House, nou'n repar son flooring. So, mwan mon'n kit State House dan en bon leta. E ozordi, letan mon tann sa bann keksoz, mon vreman dezapwente. E mon krwar ki pou dir sa pa ed nou pour nou avans devan konman en pei, pa ed nou pour nou kontinyen avek tou sa bann koze linite, sa bann koze respe, i montre lekontrer. Kekfwa si ti annan en proper handover parey zot dir, kot zour kekfwa ki Prezidan Herminie ti pe antre dan lofis, ou ti la, zot ti vizit sa bann landrwa, eski ou krwar sa kekfwa ti pou ede pour amelyor sitiasyon? I enteresan sa kestyon. Mon ava dir avek ou ki nou ti tonm dakor. Nou ti tonm dakor ki letan i ti pou nonm son bann minis, pandan sa peryod tranzisyon, nou ti pou demann bann outgoing ministers pour rankontre bann ki pe vini. E mwan personnelman, mon ti demann tou mon bann minis pour prepar handing over notes ki zot in prepare. Ou konnen? Zanmen in annan sa, parski Dokter Herminie pa'n zanmen pare pour li fer sa. E mwan, mon ti pare pour mwan fer sa. E mon ava donn ou legzanp pour montre ki mannyer nou annan sa lespri pare. Ou rapel, letan Dokter Herminie ti vin avek Sébastien Pillay, son vis prezidan. E vis prezidan Afif ti welcome li kot son biro e ti montre li around biro. Be Dokter Herminie pa'n zanmen anvi fer sa e in plito kominik atraver son head of security. Me mwan, mon'n toultan la, parski se pour sa rezon ou annan en tranzisyon, pour ou kapab kouver tou sa bann keksoz. E avek Prezidan Faure, avek Prezidan Faure, nou ti fer sa. Parski latitid Prezidan Faure ti diferan. Prezidan Faure ti mars avek mwan dan tou bann biro. Menm si i ti'n sorti konman Prezidan, menm si mwan mon ti'n fini ganny sworn in, mon ti respekte li. Me an sa ki konsern mwan, respe pa'n zanmen annan. En lot pwen ki ansyen Prezidan Ramkalawan in koz lo la, i konsern son lofis konman en ansyen Prezidan. Ansyen Prezidan Ramkalawan i dir ki i malere ki pour le moman i pa pe ganny en bidze e travayer parey ki ansyen Prezidan Danny Faure ti gannyen letan ki i ti vin dan lofis an 2020. Lefe ki nou deza annan en model, se baze lo sa model ki mwan, avan mon sorti biro dan sa peryod tranzisyon, mon'n swazir en landrwa pour vin mon biro. Menm rent avek ki Msye Faure pe peye ozordi la obor mosk mizilman. E apre sa nou'n konmans fer lalis. In annan en bon korperasyon. Me apre sa, letan Dokter Herminie in vin dan biro, atraver son vis prezidan Sébastien Pillay, kot in dir met en poz lo tousala. So, ozordi, letan mon pe koz avek ou, malgre ki anba biro Prezidan, pandan mon letan, Prezidan Faure in ganny tou sa ki i merite, son drayver, son sekirite, biro e tou, stationery, tou keksoz ki bezwen. Mwan, ozordi, mon trouv mwan dan en sitiasyon kot tou keksoz i lo poz. Ziska ozordi, napa okenn staff ki ti travay avek mwan dan mon biro, enkli mon sekreter personnel ki pe travay avek mwan. Parol avek aksyon. totalman diferan. Zour kot Komisyon Eleksyon, letan ou ti perdi eleksyon, dan ou ladres ou ti dir konmkwa ou pou kontinyen defann lentere lepep. Kekfwa en pti pe, konmsi si ou kapab eksplik nou en pti pe ki mannyer ou pou fer sa, ki ou plan for the next 5 years. E an zeneral la, what is next pour ou, ki nou kapab ekspekte de ou? Mon lavi pe kontinyen. E mon annan mon parti politik ki mon pe run, ki mon bezwen regarde ki mannyer nou refer nou. E lo kote nasyonal, wi, nou pou fer nou travay e mwan mon reste angaze dan politik pour bann prensip ki mon'n toultan krwar ladan, prensip laliberte, lazistis, bann prensip demokratik, kot nou bezwen toultan annan respe pour kanmarad, e osi byensir linite sa pep pour travay pour Sesel. Nou ava regarde ki mannyer lavenir i ete. Mon annan 64 an ozordi. Mon pa konnen ki lavenir pou donnen. E mon ava kontinyen, mon espere ki pou dir Bondye a beni mwan avek bon lasante e avek sa lasazes pour mon konnen egzakteman dan ki direksyon nou ale. Me selman, travay i full swing e mon reste angaze. Lekip SBC in pas kot Minis pour Ledikasyon avek Devlopman Resours Imen, David Pierre, Minis pour Transpor avek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, Minis pour Zafer Etranzer e Dyaspora, Barry Faure, ensi ki Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros, Evelyn Rose. Tou sa bann minis i dir ki zot in ganny byen akeyir e ki zot swete ki travay i kontinyen parey i leka. Sa bann minis ti rankontre zot bann travayer ozordi. En bonzour avek en pwanyedmen i fason ki Sekreter Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ti akeyir li pour son premye zour dan lofis. I ti donn nou en pti interview kot in koz en pti pe lo son bann gran plan pour Minister Ledikasyon. Keksoz in al ekstrememan byen. Mon'n konmans zwenn bann dimoun ki kle dan sa minister. Nou'n konmans fer bann konversasyon. E ofiramezir ki lazournen i pase, mon pou kontinyen zwenn bann lezot dimoun kle pour nou annan en konversasyon. E anplis ki sa, i mon lentansyon, avan mon kite ozordi, pour mwan fer letour e zwenn e koz avek tou bann dimoun within headquarters. Answit, nou ti pas kot Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, kot li i ti dan en pti rankont avek travayer ki tonm anba diferan departman son minister. Kot la ankor, i ti pe diskit en pe lo lafason ki pou travay e ganny en pe pli bon apersi lo lafason ki travay pou deroule. An se ki konsern Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, li ti avek son sekreter prensipal kot i ti pe diskit lo bann rankont ki zot sipoze fer e kwa zot pe mazin fer a lavenir. Ozordi, mon premye zour dan biro, mon vin la dan 7h30, ziska mon vin la, mon war PS osi pe antre. E la nou dan en briefing, nou de PS depi 8h bomaten. Nou ti'n tonm dakor pour nou zwenn. E i pe donn mwan update lo ki mannyer travay i marse pour ganny mon pwennvi osi lo ki mannyer nou le travay disi. Letan nou ti pas kot Minister Lasante, nou ti ganny enformen ki Minis Marvin Fanny in al dan lasal loperasyon kot i pe kontinyen avek son routin labitid, menm si i pe desarz sa pos minis. E kot gouvernman lokal, la nouvo Minis Evelyn Rose in zwenn avek bann dimoun ki responsab diferan seksyon. Zot in diskit en pti pe zot bann pwen feb e bann pwen for e kwa ki zot ekspekte avek li. Tandis ki li, Madanm Rose, i krwar ki travay ek sa lekip i enn ki pou anmenn bokou progre pour li. Mon vreman sanse ki mon annan PS Perrine, malgre in demisyonnen, ki'n rann sa lapel ozordi bomaten. Li ki'n dan sa pozisyon, ki konn byen, e in byen organiz en pti plan pour lazournen, pour mon kapab zwenn tou bann staff, pour mon familyariz mon lekor. E la mon dan prosedir pe zwenn komite pour sakenn donn mwan en pti pe apersi lo zot responsabilite ki zot annan, ki zot fer, e bann challenges osi zot pe share avek mwan. E zisteman, pour akeyir li dan son nouvo biro, sa lekip ki ti la ti donn li en bouke fler. Tou sa bann minis in vin avek en lespri ki zot pou travay ansanm avek tou bann partener pour fer sir ki keksoz i mars dan en bon fason pour byennet Seselwa. Plizyer lazans sekirite e servis piblik ti zwenn pour en tabletop exercise lo tsunami. Sa legzersis in met lanfaz lo ki mannyer bann lazans i kominike e partaz lenformasyon letan en lavertisman tsunami i ganny donnen. Se komite IOWave isi ki'n organiz sa legzersis tabletop lo tsunami an kolaborasyon avek DRMD. An 2004, ti annan en tsunami, e sa i montre lenportans annan bann bon preparasyon pour bann dezas parey, pour ede ki popilasyon i kapab reazir vitman e ganny byen lenformasyon dan bann lenstans parey. Zisteman, IOWave i en progranm rezyonal dan Losean Endyen anba UNESCO, kot bann pei dan sa rezyon i rod fason ki mannyer zot pou reazir dan en fason efikas si i annan alert tsunami. Sa legzersis i fer tou le 2 an, e sa lannen zot in swazir pour fer li le 5 Novanm, pour li osi koensid avek Lazournen Mondyal Tsunami. Parmi bann lazans ki partisipe, i Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Lotorite Meteorolozi Sesel, Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Lazans Swen Lasante, e osi lapolis parmi lezot. Ti napa okenn legzersis fizik, akoz lobzektif pour sa lannen sete diskit e teste fason kominikasyon ki pase ant sa bann lazans. Sa tabletop exercise i en senaryo kozri, kot bann lazans i pas atraver en letap ki zot pou pran ler en avertisman tsunami in anonse. Sa legzersis i fer ki mesaz i pas lo en rezo ki pli efektiv e pli an sekirite ki en ladres email e lezot form kominikasyon. DRMD i dir ki problenm prensipal ki zot fer fas avek, se ki sa bann lazans pa ariv boner pour bann tel aktivite parey e sa i met en retar lo sa legzersis. Nou pe teste kominikasyon e kordinasyon parmi bann stakeholders, from detection en tsunami pour alert dissemination, e apre koman emergency response pou ganny fer, e osi pour public evacuation pli tar. Me selman, ozordi nou pa pe teste operasyonnel, me nou pe teste sa kominikasyon. So, tou le 2 an, nou ganny sa loportinite pour nou kapab pli byen prepare pour evantyalite tsunami. E dan sa bann legzersis menm ki nou retrouv bann, nou kapab dir nou idantifye bann gaps kote nou kapab improve. So, i depan osi lo lobzektif sa bann legzersis osi. DRMD i azir konman kordinater prensipal, me Meteo i premye pour donn alert ofisyel si an ka i annan okenn lavertisman tsunami. As Seychelles Meteorological Authority, we have improved from the previous years, okay? We have come about to improve the way we do our monitoring systems to make sure that we provide reliable information as quick as possible to all our stakeholders. So even during today's session, we are seeing that kind of improvement, the engagement from the stakeholders as well. So far, we are grateful for that because it means we are now in a better position compared to previous years. Apre ki lenformasyon i ganny partaze, SFRSA ek bann lezot servis i mobiliz repons lo teren. Dan sa aktivite, SFRSA i zwe en rol vreman, vreman enportan. Parey letan i annan tel lensidan koumsa, SFRSA i premye lo fron batay, ou kapab dir. Nou osi nou annan nou SOP pour tsunami. Le moman ki nou pe ganny bann lenformasyon konmkwa pou annan en tsunami, nou activate nou standard operational procedures. SFRSA i toultan prepare pour any dezas. Nou toultan prepare. So, sa aktivite la, sa tabletop exercise ki nou pe fer la, i pe zis boost nou up pour si demen i ariv en tel lensidan, nou ava zis be more prepared, ou kapab dir. Sa legzersis i montre ki bon kominikasyon ant bann lazans i esansyel pour evit konfizyon. Avek bi pour entegre teknolozi ek konservasyon, Nature Seychelles i lans son nouvo laplikasyon apele App for Reserve Management pour fasilit travay e lefikasite. Se SeyCCAT ki'n finans sa proze e zot in envesti apepre 670 000 roupi. Sa laplikasyon pou ganny servi lo Zil Kouzen spesifikman, me i annan serten landrwa ki pa aksesib akoz napa sinyal internet. i parey nenport en app ki ou gannyen lo telefonn oubyen lo computer, me selman in ganny kree zis pour kouzen, rezerv kouzen, akoz nou'n realize ki nou pe depans en kantite letan lo nou bann travay ordiner, bann travay routine, parey monitoring kare avek torti, monitoring bann zwazo-d-mer, etcetera. Ki arive se ki osi ler nou pe ekrir tou sa bann zafer lo sa bann form, i annan posibilite form i perdi, form i ganny detri, etcetera. So, nou le avanse pour ganny en zouti digital pour nou kapab fer tou sa bann zafer. Sa i enkli rapor illegal fishing, i enkli salte, littering, polisyon, e pa zis bann keksoz biodiversite. So, i enkli tou bann keksoz ki management i fer lo sa zil. E menm si prezan ki sa laplikasyon i ganny lanse ofisyelman, i fer anviron en mwan depi ki sa laplikasyon pe ganny servi lo Zil Kouzen, in sanz lafason ki travay konservasyon e sirveyans lo sa zil i fer. Sa laplikasyon i osi entegre formasyon pour bann nouvo travayer. Sa pesantez i enn dan anviron 70 pesantez lo Zil Kouzen. Dapre bann rikord, i ti annan zis 23 dan bann lannen 1970, e sa ti lo Zil Fregat. Pour protez sa lespes zwazo ki ti'n pros pour disparet, i ti ganny entrodwir lo kat diferan zil, enkli lo Kouzen. Ozordi, i annan anviron 500 pesantez an tou Sesel. I annan en seksyon spesifik dan laplikasyon Reserve Management, laplikasyon pour amenazman rezerv oubyen AM, pour sirvey sa bann pesantez. Sakenn i annan de bag dan zot lapat ki idantifye zot. Sak fwa zot ganny vwar letan pe fer sirveyans, sa lenformasyon i ganny fer antre dan laplikasyon AM. Sak zwazo i annan de kouler inik, e sa i ede pour nou idantifye zot tanzantan ler nou fer nou bann monitoring. E isi lo nou app, nou annan en rikord tou nou bann zwazo ki annan lo zil, sakenn son ring, menm si i annan ki kekfwa i mank en ring whatsoever, so nou annan tou zot data isi lo la. E pour le moman, dan pe fer nou'n bat ek de zwazo laba. Ti annan enn shock pink New Green, par egzanp, si nou war li, nou zis klik la lo la, e i vin sa X ki montre nou konmkwa nou'n war li dan sa enn monitoring. Laplikasyon AM in ganny progranmen pour fer antre lenformasyon lo tou lespes ki annan lo Kouzen, depi sa ki pli pti ziska sa ki pli gro, parey torti. Sa i enkli landrwa kot zot in ganny trouve, son larzer ek longer. En litilite sa laplikasyon i osi pour fer sir ki tou lenformasyon syantifik ki ganny anmase i egzakt. Premye keksoz nou annan pour nou fer antre, se fer antre son ID. Parey nou war lo konmansman i 002. Type son ID i plastic disc. So nou annan diferan type, ki tousala in fini antre dan sa data, nou zis swazir. I fer antre kot length ek son width i 203. Sa app i vreman efektiv pour evit human errors, evit bokou fot ki ganny fer, or even pour dimoun met false data. I napa okenn dat, bann dat ki'n pase bann zour avan, kan ou pou pez lo la, i pa pou record okenn lenformasyon. E i pa ni pou donn ou bann dat ki pou vin apre, so i toultan i sa dat, sa zour, sa ler ki ou pe fer li. Bann zofisye Nature Seychelles pe servi sa laplikasyon lo Zil Kouzen depi konmansman mwan pase e in sanz lafason ki travay konservasyon ek sirveyans i ganny fer pour le meyer. Pour en dimoun ki'n dan konservasyon e pe anmas data pour plis ki 14 an, keksoz ki mon'n pli byen apresye avek se ki, espesyalman pour nouvo dimoun ki pe antre dan sa domenn, ki mannyer sa app i vreman fasilit keksoz, mannyer i annan tou lenformasyon ki zot bezwen. So, si par egzanp en nouvo dimoun i lo field, ou pa bezwen al rod en dimoun ki pli eksperyanse pour, si an ka oubliy en lenformasyon ou pa konnen, so tou keksoz i vreman an detay dan nou portre, e menm bann pti video osi pour ed ou pli konpran kwa ki ou bezwen trouve ou kwa ki ou bezwen fer lo teren. Nature Seychelles i envit bann zenn ki kontan lanvironnman ek travay konservasyon pour vin travay lo en baz volonter lo Zil Kouzen, ansanm avek son lekip zenn ki aze selman 18 an a 34 an. E avek laplikasyon pour amenazman rezerv, ARM, i pou fer sa travay pli enteresan e fasil pour siperviz bann lespes zannimo lo zil, enkli sa pisantez ki reste en zwazo rar Sesel. Prezidan parti LDS, Wavel Ramkalawan, in zwenn avek bann aktivis dan Sant Konferans Enternasyonal pour dir zot mersi pour zot sipor. Sa rankont fek fini en pti pe letan pase. Ansyen Vis Prezidan Ahmed Afif e dirizan lopozisyon Bernard Georges ti adres lasal ranpli avek siporter. Msye Ramkalawan in dir ki parti pou kontinyen travay sa mwan e mwan Desanm, kot pou annan rankont dan bann distrik, kot apre pou annan zot konvansyon an Zanvye. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size demen dan bilten. Nou pas lo nouvel sports, foutbol. Lekip Bel Air i konn son premye pwen dan ABSA Premier League sa sezon. Sa vin apre ki yer zot fer match draw 1 partou kont lekip Saint Michel dan dezyenm match lig pour toulede lekip. Pwen for sa match avek Hashim Chambengti. Lekip Saint Michel, zot kouler labitid, rouz e nwar, ti pe zwe kont nouvo veni ABSA Premier League, lekip Bel Air. Saint Michel ti konmans ek plis lentansyon, disparet lo lezel gos, move clearance Bel Air, e li lo pas devan, me Kennedy zis pa konekte. Lot kote, Bel Air i sikannen, me latak ti al anven. Me se zot ki ouver skor premye, latak i konmans preski parey sa sans manke oparavan. Adela i santre en boul ater, Fadoula i met Bel Air 1-0 devan. Saint Michel i kontinyen eseye, boul i ganny santre boner sorti lo lezel drwat, Kennedy i rezwe anndan, me boul ti zis par deryer Ledo Francis. Nenport mannyer ki sa lekip Les Mailles ti atake, me finisyon ti zis pa pour zot dan sa match. Bel Air osi, ou a dir apard ki sa gol, zot osi zot ti pe ganny problenm avek bann moman difikilte devan gol. Zis avan dernyen lanmwatye, Fadoula i mank en sans kler, dan plas first time, i prefere kontrol boul en pe tro bokou. Dezyenm lanmwatye foutbol lo laplenn, nou kapab dir preski menm zafer ankor. Korner kourt, Bastien i eseye, me tro bokou lekor devan gol. Pour Saint Michel, Feno Hasina i santre, sa ti'n kapab bat kipa Bel Air, Fleur, ki ganny lasistans avek poto pour ede grob sa boul. Bel Air ek en gran boul ki trouv Adela deryer zepol dernyen defanser, e son koekipye li i met boul sitan lwen avek target. Bastien i zwe through ball, me Francis i arive met son lekor devan Esparon. Lo dernyen moman zwe, kot Bel Air ti pres pour sorti avek zot 3 pwen, Saint Michel i pous tou devan, alor ki santre en zoli boul, napa pli meyer ki sa, kipa Bel Air Fleur i fer en fot gobe, Ron Barbier i skor, i met match egal 1 gol partou. Saint Michel ti pe rod sa gol lavantaz, ankor Halok ek en zoli pas, me sa voyaz Fleur i atrape. Saint Michel ti'n determinen pour en viktwar, la si zis Raj i pas deryer son ledo, ouswa i les boul ale, ti'n kapab en sans kler lo gol, me i deside fer lekontrer. E la sa match i fini lo skor 1 gol partou, savedir 1 lo 1, ti skor final sa rankont. Sorti zwe en top match kont sanpyon semenn pase, ou vini, pa mank respe pour oponan, be selman letan ou vini, napa okenn zwer ki anvi partisipe. E at the end of the day, coach i bezwen pran son responsabilite. Coach, bann lager boul ti konmans vin lo dernyen er, ou kapab dir, me petet akoz i pa'n vin depi en pe pli boner dan match. Wi, parey mon dir ou, ti napa en sel anvi partisipe, e Bel Air ti anvi sa viktwar, ti anvi pli anvi zwe ki nou, e selman par kont, letan ou pe gete, erezman, Bondye in ed nou, nou kapab ganny en gol dernyen er, nou kapab sorti avek en draw. Mon krwar parler nou konsantrasyon ki nou bann boulo ki ganny demande pour fer, parfwa zwer i perdi latet, e sa i komet bann fot, e lekip parfwa i ganny pini lo sa bann fot endividyel. Se menm sa ki anmenn nou ozordi sa rezilta, krwar bann fot endividyel, e nou'n fini 1 lo 1. Lobzektif se ganny 3 pwen, me selman mon remersi bann lekip pour partisipasyon ozordi. Mon remersi zot pour zot zefor, zot kouraz, e nou konsantre avek sa enn pwen, e next match nou kapab fer pli byen. Klib Judoka Praslin in ganny en donasyon avek enn bann letablisman touristik lo sa zil. Sete lotel Acajou ki'n donn sak atlet, enkli lantrener sa klib, triko pour zot partisip dan tournament judo ki pou fer sa Sanmdi le 8 Novanm. Ti annan en pti prezantasyon ki'n fer kot klib judo Baie Ste Anne Praslin, sa ti dan prezans bann atlet zot menm, lantrener sa klib e manager lotel Acajou e osi paran. Manm komite klib judo Praslin, Brigitte Rose, avek responsab lotel Acajou, Johnny's Dawe, i koz avek nou lekip. Nou vreman apresye son sipor ki Acajou i donn nou e touzour i la deryer nou pour donn nou sa led vi ki'n adopte nou. So, mon krwar sa i ava en ankourazman pour nou bann marmay, vi ki nou war dimoun ki pe donn nou sa sipor par deryer pour zot kapab partisip vreman byen, sirtou la nou annan en konpetisyon enternasyonal ki pe fer Sesel. E mon krwar marmay zot moral i ase anler pour nou kapab fer lotel Acajou osi fyer. Mon demande ki zot donn tou sa ki zot annan, demontre tou sa ki zot in aprann, e ki mon kapab dir ki lapopilasyon i a war pour ki kwa ki zot in aprann, kwa ki zot in fer, ki nou tou nou ava kapab demen kontinyen siport zot pour zot kekfwa demen anmenn sa meday olenpik ki en zour nou pe reve annan. Avek klib judo Baie Ste Anne, i pa fer ozordi premye fwa ki nou fer bann donasyon, nou'n fer dan lepase. E i en klib ki nou'n siport a plizyer repriz. E Miss Brigitte ti kontakte nou pour dir zot pe al en tournament e anmenmtan zot ti oule en pe T-shirt ki zot kapab servi ler zot pe al bann aktivite e avek gran ker nou'n pare, nou'n deside donn sa donasyon T-shirt pour. Bon, mon dir zot, zot in demontre dan lepase ki zot kapab fer e ale, focus, try zot best, obviously, si zot ganny meday and all, nou happy, me selman at the end of the day, i expose zot avek bann tournament ki annan, e zis ale, give the best. E se avek sa size nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.